Jun talne thangnai nuchichini salmari horo koktoma thumnai susila debrmani nogo dosa samushita tangnai dok choporikha malkhung sonani nakha opati mabai amsa yo belakan ufla kafla chawi thangka police tei kami amsani national army lukurok chuba mabai kotor shitara pati muni yangni katika susila debrmani nognu khungo opati mono kitingai cheinai mongo susila nogo thanga soike tipra mothani dosa adongro aro manjakha Tipra Motha, Dolai Junal Chairman Premlal Molcham, Sub Junal Chairman Kashurai Iriang, Tipra Mothani Block President Gupta Narayan Deburma, Vice President Narendra Chandra Deburma, Tei Dan Chandra Deburma Kobe, Tipra Mothani Kubun Adongro, Kongna Thanibo, Dolai Junal Chairman Chaka, Temrang Akarina Tei, Kevengi Basnan Nangai, Haya Hanke, Luku Fana Rajan in Makango Kosham Palace Jangai. Media Takuno, Sungtini Ambasa 47 tai 46 Surmani yang sini 26 o je 46 ni by election adino result audungkha omani pore 27 June horo sini bukuk media sucilani nogo kisa BJP ni gunda bahini rok bono akromon khainani chesta khaika Aboni bagai chung khanawoi belai kheno kha dukhu nangkha jora maya ngai tini chung 47 Ambasa Block Vice President totha Ambasa Subzone ni Chairman Bromgonang Khusrai Riang te 46 ni Block President Bromgonang Sini Gupta Narayan te District ni Vice President Bromgonang Sini Noren Sar Tai oro Paimanjak Paikan sini Tipra Mothani Tangkrak sini taku Okratongo Don Chandra Deburma Awun bagene chung o bisoyno aham kaisinani bagai chung boni nogo phaijak tini chung bo belai kheno kha khamo karon chung sanen muchungo JO BJP gunda bahini rokno chung pohornani muchungo sontras khaiye kunu somoy buto keplai ongi meya media Horoksa 4 pillar borok Tipra Mothani bo focus khainai BJP ni bo khainai CPM ni bo khainai protiktik je party ni jotono focus khainai thia chini orop sungnani muchungo tangai chini bukuk susiliano bono akromon khainani chesta khaiba boni gari sokjak khamu main broni uddesho boni gari no soknani bagai borok phaijak boni nokno soknani phaijak abono chung sanai जों Tipra Mothani खायनानै चेष्टा खायबा बनि गारि सकजाक खामु मेन ब्रनि उद्देश्य बनि गारि न सकनानि बगै ब्रक फाइजाक बनि नकनो सकनानि फाइजाक आबोनो जों सानाय जों Tipra Mothani 47 ताइ 46 नि अंगै जों BJP ताकु बुकुरनो आं जोंखौ कचाननि मुचुङो आबहाय सन्त्रास ताख्लायदि जुदिनो आसक सन्त्रास खायखांखाय अब बेलाय खेनो चायां नाय जों बासुगै तंग्ला Aboni mukobela khainani chungbo siwo an bagai chung sanai sara Tripura wo jotto chini taku BJP khainai rono ang abono peacefully babe chung tonglainai tongkachang tonglainai abono ani kok kecharmung tongnai abo imo simi biya tabuk chung lam ri tongo nini chini Sonjit Deburma bujakha nini Motilal Mia bujakha ebre nini Rangguna Parau sini riang rok bujakha erpre nini Sania Parau riang rok bujakha gobang ma oroi poroi ongtong ka sini brogrok karon jate abahai violation create taklaithon din jotoni soman krei amo boisak purni phayo nrongni sarkar tongo chung respect khayo je gণতন্ত্র je raidano abono use khayai nrok tong kachang tongnani chesta khaidi jungbo sini dolrokno jesek mansa tong kachang tongnani bagai chung kok kacharo chung o ha Tripura jotto ha o Tripura hani besaro chung tong kachang tongnani bagai chung abo chini advice tongo judino chini sakao abahai kirima chingcha patimung judi kalai tong hangkai abo Tipra Motha kunu somoy asuk tonglak abon ani kok kacharmu tai chini buku media serangcha tini Susila Deburmano bo abona achung kok kacharo bo nungta kiridi nini media ni samung media khaitong di kunu kisu nini sakao abahai chok promung ba attack abahai rok judi khainani nung awabaha si gangkai jungno
ফোনের মাধ্যমে যুগদি যা মানসাক নিনি পাশে চুং tongo nung takiri di chung tongo abono nini thani sini kok kecarmu tei boni nukhungo bo boro rono chung kok kecari saikalang nai takiri di norok tong kecang tong di judi kunu kisu norok ni sakao akromon judi mangkai tipra motha abo kunu somoy achugui tonglak abono sini kok kecarmu